Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Alhamdulillah, tomatoa malebbiku iya engkai maneng hadir. Jadi ro akkattaku makkedae, yang lalu biarlah berlalu. Yang lalu biarlah berlalu. Dan bagaimana kita ke depannya ini, ibadah kita ada peningkatan, kualitas ada peningkatan, pengajian kemarin dalam setahun tiga kali libur, mudah-mudahan tahun depan cuma dua atau tidak ada libur. Insya Allah. Jadi, magi sininna masalah malebbi engka hadir. Al waktu kassaifi. Iya tu wettue padai kennana peddangnge. Narekko tanyai di makkegunangnge ro, mabbela serrigi, magagi, wa idi nawetta. Al waktu kassaifi. Pada wettue. Bettuangenna mappakasiwiaggi tette ilaba wettue. Pada nange massempajang asara. Labani pura massempajang asara, labani, alhamdulillah. Nairo tau de pa nassempajang asara, nadapi mangaribi labai, de nassempajang mangaribi. Ka pada-padai makanja yarega maja, tette itu wettue laba. Labai wettue. Jadi napojai Puang Allah Ta'ala, nawarengi umuru, kira-kira di sini yang paling muda saya 34 tahun, lebih 10 tahun, yang paling muda kira-kira saya. Maka fisik saya ini ke depannya tidak akan lebih baik lagi, tidak akan lebih kuat lagi. Tidak akan lebih kuat. Maka pole ni ku coppona, melo nino. Yapa itu makkukue 50, 60 tahun, melo ni lettu yawa. Iya ta? Melo lettu yawa. Nekia mega idi kallolo yarega anak muda ikala. Idi maneng. Mega ladde, magai idi rajingi aktif ki pengajian, tanya bawa esso Juma, engka pengajian NU lauki, engka pengajian safari lauki, lau manekki, iloi maneng. Alhamdulillah. De na tungka-tungka tau wedding mole iye lalengnge. Tu sukkuru idi. Maka narimakkuannaro makkeda Nabitta, faragaka qabla syughlika, pakkegunai wettu luangmu, pakkegunai wettu asagenammu sebelum datang waktu sibukmu. Me pengajian to engka to kesibukan, meki mappabbotting, engka to mate aga ko mai. De na dapi lo pengajian. Maka makkukkue de gaga ipigau waktu luang, maka gunakan kesempatan untuk ikuti pengajian, zikir di rumah, berjemaah di masjid dan sebagainya. Insya Allah di, mudah-mudahan iya engka tudang engka iya masei Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku iya maneng engka hadir, kira-kira narekko kita angkat satu judul, ai pura maneng kapang anu paccaramae. Pura maneng ni. Naikia ya, iyaro ya melo sedikit kita singgung, sedikit kita ulang-ulang kembali, walaupun pernah tapi jarang kira-kira, iyanaritu adab bertamu dalam Islam. Adabna narekko loki massiara okko bolana tauwe. Kan setiap kaum, setiap suku, bahkan di tempat kita ini, Mandar kah, Makassar kah, Bugis kah, Jawa kah, lain-lain maneng adabna tauwe. Biasa iya loka bolana atau mungkin di sini ada orang Padang. Iyaro wenni pole muka bolana sibawa anakna sibawaku. Iya sibawa anakna minung teng, bajanna loka bolana tomatoanna patua. Maneng ka wae pute mi nalengi anakku. Atiku iya mi, de iya anakku kampungku, to masekke iya maneng ka wae pute mi nalengi. Padahal memang begitu adatnya orang di sana. Begitu memang adatnya orang di sana. Lain lubuk, lain ikannya. Nah, itu. Ada juga adatnya orang. Adatnya orang. Ini minta maaf ini bukan. Narekko purai tauwe botting paru tauwe, botting paru. Aroane sibawa makkunrai. Iyapa najaji, iyaro ada'na tauwe kuro, iyapa najaji narekko mappugau'i okko yolona matoanna. Malam pertamana. Ini adat yang tidak bagus. Maja ladde iye. Maka sininna masalah malebbi engka hadir. Adat yang paling bagus. Bukan yang diajarkan dalam Islam. Inilah yang menyatukan kita antara suku-suku. antara kabilah-kabilah. Kan inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian yaitu yang paling akram, atqakum, yaitu orang bertakwa. Yang bertakwa bettuanna makkiagama, makkiade, mareppe pole agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mareppe pole sunnahna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahkan cara bertamu ini ada yang tidak sesuai di Bugis, tidak sesuai dengan agama kita. Contohnya, anggap seperti tamu, anggap seperti rumah sendiri. To biasa makkoro to, anggap seperti rumah sendiri ya. Bettuanna kapang ro, iko puraki manre, atau kilo habis. Aga nako bajanna taddengi ulawetta ko lamarie. Aka anggap rumah sendiri kan saleh. Jadi sininna masalah malebbi hadir, sebagian, tidak semua, ada bahwa adab bertamu dalam Islam. Nomor siddi al-istizanu. Millau paramisiki jolo okko punnae bola. Ka biasa idi narekko anu keluarga mabela, mabela topi monro. Ka melo isiki, melo ka lo ko anu, tapi okko ka bolata kapang mabbenni. Melo ising jolo. Ku makkeda punnae bola, iye lomoki, abbenni moki mai. Baru boleh. Narekko de namette, ore masiri-siri i. Tiai, de mengertiki. Issengi aleta, lettiki aja nokoro. Namo keluargata ya. Al-istizanu. Al-istizanu salasun, bekka telluki, de naronnange namette, makkeciagi ro melogi, de massa. Bajanna itelposi, assona anu meka leppa bolata. Engka wakkattai, bekka tellu. Narekko makkeda iye lomoki, loki. Narekko makkeda aja, aja talao. Itu aja naipassa tauwe. Aja tu makkasi-kasi, mengerti tokki. Cinampa maje, magagi, de na cocok. Nomor dua, afsus salam, mengucapkan salam. Takkapo lini, takkapo engka tamutta, namo tania mabela, namo bali bola 10 bali bola kute, malo assalamualaikum ki jolo. Assalamualaikum. To, aja tamattaru-taru tama. Nasaba sipoji laddeki iye, tamattaru-taru ki tama bolana tauwe, de na cocok. Nattiangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum." Sininna tau mateppe'e, aja mutama bolana tauwe, ghaira buyutikum, tania bolamu. Hatta tasta'nisu, sehingga engkau melo paramisi. Melo paramisi, kenalengi paramisi boleh, kalau tidak, ya jangan. Wa tusallimu ala ahliha. Assalamualaikum. Bahkan narekko puraki massalamualaikum, depa nakkeda tamani, aja tatama jolo. Engka ma melo anu melo nasubbu, nasaba majai ko nitai tauwe, taroni jolo nasubbu, nappa makkeda tamani, nappaki tama. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innama ju'ilal isti'dzanu li ajlil basar." Magai nisuro tau millau permisi, minta izin li ajlil basar, untuk menjaga pandangan. Engkaga maka mara'na contona okkoro ilala, de natattutu tange'na kamara'e, tappa tamaki, laitani anu de nawedding ita. Misalnya auratnya atau ganti baju. Nah, kan makkedai Puang Allah Ta'ala, "Salasu auratil lakum." Tellu tu de nacocok aurat iya gagae. "Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahun." Aga pisuro oninna? "Ya ayyuhalladzina amanu yasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma minkum salasa marrat min qabli salatil fajri," terutama wenni, narekko wenni, kan ko wenni istirahat tauwe. Aroane mabbuka wajaju, mallipa-lipa mabbida-bida, yase'na utue nonroi lipa'e, makkunraie maddaster-daster, apalagi tamue mallobineang, aroane siba makkunrai mallobineang tamue, tepakanjaki aurat. Min qabli salatil fajri, wenni, salatil fajr wenni. Wa hina tada'una thiyabakum, ketika kita mengganti pakaian. Punnae bola, masselle wajajui, hati-hatiki. Contohna pole kantoro'e, itu mi masselle wajaju. Yitai. Engka tamu nitai kan majai aurat. Itu perlunya kita izin. Wa min ba'di salatil isya'i, dan setelah salat isya. Ka salat isya de naga kira-kira istirahat ni punnae bola, aroanena, liu-liu makkatita talapisi anakna mani Di situ aurat. Tamu, hati-hati ki bertamu, jangan sampai dilihat anu de nawedding ita. Sininna masalah malebbi engka hadir. Nomor tellu, iqra'ul abwabi bil azfari. Narekko melo loki bertamu, engka tamu, de tappa tuttama. Assalamualaikum, degaga jawabang. Maka ketuk pintunya. Bil azfari, azfari, itulah azfari kuku, kanuku. Jadi ko makketto-kettoki, aja taganggu tauwe. Malah pada pasinge. Cicilan motor 30 de ni waja, pajak guru napake makketto-ketto. Tidak begitu. Adab bertamu, jangan sampai mengganggu kenyamanan tuan rumah. Bil azfari. Inna abwaban Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat tuqra'u bil azafiri. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat narekko loi bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam melogi magguru, melogi makkutana, naketto-ketto i tange'na pakai kuku. Jadi na tasele to aga tu. Pasinga na ye, melo masinga lari punna bola. Jadi pelan-pelan. Sama kalau ada di sini yang kira-kira engka idi ga yarega anatta majjama ko pembiayaan, pakiro carana, ketto-ketto pakai kanuku. Apa iko pajak guru tapakai makketto-ketto tu tette ni lari punna bola. Melo masinga de taruntu'i. Iko insyaallah taruntu narekko kanuki pake. Nomor eppa, sininna masalah malebbi engka hadir, tidak mengintip. Kan idi biasa, "Assalamualaikum." Degaga sawa pole laleng. Ni goro-goro, engka mugi jero. Tidak boleh mengintip. De nawedding cereng, yaregi goreng. Kita Islam itu sangat menjaga kenyamanan. Sangat menjaga keindahan, kenyamanan, kerapian, kesopanan dan sebagainya. Jadi, ketelluki, "Assalamualaikum," iketto-kettoi. Degaga, sembarang anu, makin ri naga. Engka mo ngaro tau. Kan de na cocok. Tidak begitu. Bettuanna namo engka isseng makkeda engka tau ilaleng, narekko de nasawa, bettuanna ero agagae de namelo mattarima tamu. Mungkin engka masalahna ga magagi, mallagaigi sibawa lakkainna dan sebagainya. Tapahang aleta. Itu. Jangan mengintip. Sininna masalah malebbi engka hadir. Engka nengka sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iye hadisna pole Anas bin Malik. Meloi tama bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naikia, "Assalamualaikum," nulle de nangkalingai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi nisseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda engka tau isaliweng. Naikia mammekkoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mammekkoi. Na iyaro tauwe sahabae, engka pagguru-guru kurun cellengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam aga nala, nalai anak panana. Nalai anak panana. Melo mani matanna. Bettuanna iya agagae ijamaewe yang begini de majai. Tidak boleh orang mengintip di dalam rumahnya orang. Ka pada-pada mai mengintip kappi tai laleng. Pare kennana narekko de nabukkarengngi pintu tauwe, matteru-teruki bukai pintu untuk tama. Ha. Ya. Makkukue mane rekeng nengka talipun halo kero kitu. Ha. Jadi sininna masalah malebbi engka hadir. Nomor eppa nangero, nomor lima, perhatikan batas waktu. Aja meloki bertamu, kecuali naissa memang ni punna bola makkeda tette 10 ro matu, nano pole otoe, tette 11 wenni, natajeng itu, naika macawe mo bolata. Mattengangi manre wenni punna bola, nappaki melo engka, taganggui kasi. Ae, engka si tamu, mattengangi manre nengka tamu. Iyaro nangnge passadia sikua me engka si tamu de genna. Makelellengi nasengnge punnae bola. Perhatikan waktunya. Sininna masalah malebbi engka hadir, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ad-diyafatu salasatu ayyamin." Bertamu itu waktunya 3 hari. 3 hari, 3 malam. Wa jaizatuhu yaumun wa lailatun. Tuan rumah, punnae bola, wajib memuliakan tamunna sehari semalam. Engka tamutta takappo, maka imuliakangngi tamutta, bettuanna na ijamui, mannasuki, isuroni tudang manreki, idi palingangngi akkonyo abbissang lima. Yarega idi sajiang nanre palettu yakku pannena. 1 hari, 1 malam. Narekko malam kedua, malam ketiga, aja naidi sanrukengi. Iko sanrukengi alemu. Iko sanrukengi alemu. Narekko parellu ibissai penne mualai bissai. Mattorialeni. Tapi majatoi, magai aja, anggotana lakkaitta, misalna manengka anggota lakkaitta isuro mabbissa penne ka majai. Jadi, makkunrai. Iya, kalau keluarga dekat saya kira tidak apa-apa. Keluarga dekat de' marigaga. Narekko keluarga jauh, sepupu tiga kali, sepupu empat kali, saya kira jangan. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala yahillu li rajulin muslimin ay yuqima inda akhihi hatta yu'thimuhu." Tidak halal seorang muslim, perempuan ataupun laki-laki, ketika dia bertamu lama, mungkin satu hari satu malam, paling tidak satu hari satu malam, kira-kira wedding ipanre taciccagi, tabekkaduagi, manre wennigi, manre essogi, hatta yu'thimuhu, dia menyakiti tuan rumah. Dia nasolangi atinna punnae bola. Makkeda sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Pekkoe nasolangi atinna punnae bola?" Makkeda, "Idi mettaki okko tu monro, na iyaro kasi punnae bola, degaga maka." Degaga maka. Au, iya toi makkukkue tu, namo degaga makkeda tu engka, ka masiri. Kadang-kadang loi minreng. Yaseng toni ro engka muro padahal degaga. Dena pada sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam riolo. Iyaro riolo, narekko engka sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari Makkah ke Madinah, hijrah, muhajirin. Mabbenni je tauwe pasti ipabbenni pekko bolae. Naina Nabitta sesala iyaro essoe degaga anre ko bolana. Napodanni sahaba'e, "Saba' niga weddingngi tuane iye tamuku e? Degaga menre limanna." Degaga. Mungkin waktu itu waktu, ya, maparri-parri, maparri-parri krisis. Makkeda iyaro sahaba', engka siddi sahabat Ansar, makkeda, "Weh, napakasiriki muhajiringnge ko makki. Manengka mana Ansar degaga mana menre." Menre limanna ciddi, napassai alena, "Saya, ya Rasulullah, iya pabbenni ko bolaku iya tu." Jadi, iyaro nabawani lo bolana, melo pabbenni ko bolana. Nataneni benena lapong sahaba', emma'na, "Engka ga wedding panrangi tu tamue? Engka ga wedding tuanangngi?" Makkeda benena, "Engkamu, tapi anunna mi anana'e." Ka riolo makkuaro, de pada makkukkue, engka pegawai ulang-ulang engka tarima, riolo degaga. "Engkamu je wedding tuanangngi, tapi anunna mi anana'e." Engka nero ana'e tari-tari makkatariang. Makkedai iyaro lakkainna, "Pakkibawanni." Parede abbanni wae. Anana'e nappai tari batu-batu itu anue, oringnge. Nasamotu matu anana'e, iya nasuangngi, jangan matinro, cakkaruddu matinro. Nappa iya matu. Narekko tapatale itu anue, anrewe, itu ane itu tamue, tapadde lampue. Aja tapadde bang battuanna, ya, ya jere ke makkeda masola lampue, pacing-pacing, pajjanengnge itu, pajjanengeng riolo, pajjanengeng. Nah, iya ku matu macceppa-ceppani tamue, acceppa-ceppa toni. Ya nasenni tu manre pada, pada-padaki manre padahal de. Ha, iya tongeng na kejadian. Napatinro anakna, paredangi wae, namatinro anakna, nappa iyaro nangnge meloe napanreng anakna, napanre tamue. Nappa de toni lampue, engka toni lakkainna manyamu-nyamu, macceppa-ceppa, padahal dero kasi nanre, gangkanna messo iye, messo iye tamue. Gangkanna iye najamai napoji Puang Allah Ta'ala, napaturungeng ayat, "Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Dia melebihkan saudaranya ketika dirinya lebih membutuhkan. Iye napoji Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko makkuke kapangnge, dega mulai-mulai. Dega mulai-mulai. Bahkan makkeda Nabitta, aja mupeddiri punnae bola, aja gama degaga maka, melaki panre na degaga kasi alena lagi de nagenna. Jadi sininna masalah malebbi engka hadir. Nomoro enneng. A'tahu al-hadiyah, narekko loki bolana tauwe keluargata mabbenni, aja talo bawang, bawaki hadiah. Iya to, bale rakko gi ha, agi-agi baje gando gi ha, yarega pakeang baru e, minyak-minyak gi ha, tarengi lakkenna. Ha? Iya makanja e. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tahadu tahabbu." Berikan hadiah, saling memberi hadiah, maka niscaya kalian akan saling sayang menyayangi. Nah. Jadi, khulasana iyaro ennengnge, nomoro siddi, permisi, mapparamisiki, millau izingngi, minta izin. Nomoro dua, Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum." Nomoro tellu, narekko lettuki makketto-ketto, aja pajagguru tapake makketto-ketto, tapi kanukutta. Nomoro lima, deki nawedding celleng. De naki. Kemudian perhatikan batas waktu, aja na tametta ladde, panrasai tu punna bola. Nomoro lima, nomoro enneng, kalau bisa membawa hadiah. Tette sani ro. Tette lima. Ayo majato ga apa ku malampe ladde. Jadi sininna tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifahu." Idi punnai bola, wajibki narekko mateppeki ko Puang Allah Ta'ala, mateppeki lao esso ri munri, magana sa Nabitta, "Falyukrim daifahu," harus i napakalebbi tamunna. Magai? Nasaba iyatu tamue dia membawa rezekinya. Tame bolata, napattama to itu dalle. Pattame dalle. Nappa narekko madde ni massuni pole bolata itu tamue, pajani massiara, maka dia pulang dengan membawa dosa-dosa. Bettuanna tanyale namale dosata, naekia naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan iya narekko mattarimaki tamu, ituanai tauwe, tamutta. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ketika tamu masuk ke dalam rumah kita, dia membawa 1000 keberkahan. 1000 barakka napatama. 1000 pammase napatama. 2000 memang ni. Setiap suapan, narekko ituanai tamutta, setiap suapan, tanyasi penne, suap, satu suap tuh, satu suap. Itu pahalanya seperti pahala haji dan umroh. Jadi makkedaka, makanja kapang narekko engka tamutta, aga ituanangi? Tania. Canggoreng. Magi na canggoreng, nasaba ko canggoreng kan majako itiboi, taciciddi. Satu pali haji, haji umroh, haji umroh, haji umroh. Itu baju canggoreng. Tapi hati-hati ki, iko umur ni aja tamega canggoreng tanre. Ada sangurai. To guys, inna. Jadi sininna tomatoa malebbiku engkae hadir, iyana laka pawa diala ada-ada siparingerrangeng. Majato ku malampe ladde ikang perdana iye. Istirahat-istirahat dulu. Mungkin minggu depannya 1 jam, 1 jam setengah, insya Allah. Inilah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua, terutama untuk saya sendiri. Akhir kalam, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.